Sono-sono aja masuk kampung orang. Lu pikir kamu gak ada punya? Oh, ada yang punya, Bang. Ada. Eh bang, rumah gedong, rumah Belanda, pagarnya kawat yang besi. Gua gak mau tahu nih rombongan datang dari mana. Lewat sini kudu permisi. Oh, kudu permisi, Bang. Iya. Mik. Oh, kudu permisi ya bang? Iya. Iya. Iya bang, mohon maaf deh bang, kalau kehadiran ayah sama saudara-saudara yang ada di mari, kalau kehadiran ayah sama rombongan mengganggu saudara-saudara yang di mari. Sebelumnya ayah mengucapin bang, bibir di kulung ke rumah Po Ipe. Assalamualaikum tuan rumah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, makan sekoteng di malam Jumat bang, makannya di pasar Keramat Jati bang. Ayah datang sama rombongan dengan segala hormat bang, mohon diterima dengan senang hati bang. Bang, cukup dengan senang hati, kagak perlu senang jiwa. Kalau nantinya abang kalah cukup sakit hati, kagak perlu sakit jiwa bang. Waduh, berat. Iya. Bang, kalau Iya. makan buah kenari jangan senang gigi-giginya. Terus? Kalau emang buahnya datang kemari, gue pengen tahu apa hajatnya. Oh, abang belum tahu bang? Belum. Tuan rumah kagak ngasih tahu. Kagak. Abang kagak nonton koran baca TV. Terbalik. Ah, bohong lu. Terbalik. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari bang. Kalau bukan karena tuh perawan yang ada di dalam kagak bakal ayah sama juragan datang kemari bang. Oh, lantaran perawan, lantaran Iya. pengantin. Emang dari sini ada nungguin sono, nungguin orangnya. Kenal orangnya? Nggak kenal. Wah, kenal. Bang siapa namanya? Namanya siapa? Namanya siapa itu namanya? Hah? Namanya siapa namanya? Hah? Ada yang namanya? Oh, namanya Ilham, be. Bener nama Ilham. Pengantin cowok namanya Ilham. Betul. Oh, benar. Betul, Bang. Oh, iya, Bang. Kirek air Parto namanya. Iya. Bang, kagak salah beli lemari, tapi Iya. kan kagak ada punyanya. Hah? Kagak salah beli lemari, tapi saya yang di perawan udah ada punya. Ya. Ilham tuh ya? Jadi di perawan udah ada punya, Bang? Iya. Oh, udah. Iya. Bang, truk-truk kuburan sini. Kuburan Islam ada yang ngajuin, Bang. Biar kakek tuh perawan udah ada yang punya nih, juragan bakal tetap jadiin, Bang. Jadiin. Iya. Bang, kalau jalan lewat Kemayoran hati-hati jalan licin. Terus? Daripada niat abang kagak kesampean, pilih mati apa batalin? Wah, Bang, kalau batalinnya kagak bakal ada, Bang. Ibarat baju udah kepalang basah, Bang, masak nasi sampai jadi bubur. Biar kakek ayam mati berkalang tanah kagak bakal sedikit pun ayam mundur, Bang. Lah kalau ayam mundur juragan teh hidup ada di belakang. Potong deh. Bang, Iya. ikan belum mati ditusuk. Ah, terus? Kuali kudu masaknya. Iya. Ini palang pintu gak izin lu masuk kecuali lu penuh persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya, Bang, masuk kemari? Ada. Ada. Ah, lu sebutin deh apa syaratnya. Mau tahu? Iya. Bang, udah lumping dari Tangerang. Terus? Ke David Make cari menantu. Ah. Pasang kuping lu terang. Kuping. Nih, ada dulu jago dulu satu persatu. Oh, jadi kudu berkelahi dulu, Bang. Kudu, kenapa takut lu? Pulang, Bang. Kagak, Bang. Bang, ikan bawal di pinggir kali, bawahnya sambil didorong. Abang jual, ayah beli. Kalau perlu, ayah borong. Wuh, Ramayana Robinson ini. Wah, pasang hidup borong. Mendingan lu udah pulang deh. Udah pulang. Ayo, Bang. Sabar dulu. Bang, bilang pahlawan itu beri buat. Berapa Bang punya jagoan? Ayo hadapin satu persatu, Bang. Ah, hebat. Keluarin jagoan lu. Bang, kalau lu tahu yang namanya Rawe, lu pasti tahu yang namanya Kali Semanan. Kalau lu tahu yang namanya Jaware, nih lu lihat anak gua punya permainan. Waduh. Iya. Lu lihat, Bang. Banyak-banyak nyontek di atas. Mana gua lihat Jaware lu, mana keluarin deh. Ah, Bang, kelapa hijau naik kelapa hijau ditusuk lagi. Iya. Naik perahu lurus jalannya. Terus? Udah banyak jago mati. Nih jurus pukulannya. Maju ya. Maju dong. Maju. Berubah. Ah, boleh lah. Jadi kita Cabai rawit. Tapi sekarang masih miskin. Kasih duit buat jajan nih, kasih duit buat jajan nih, pulang deh. Gue kayaknya tetangga abang nih. Udah begitu doang bang. Ya, Ada lagi kagak coba lo? Banyak. Ini satu nih. Tuh kasih bang. Kasih. GGS. Apaan tuh? Apa? Mana lagi? Nih bang, gue punya jawaban nih bang. Ya. Pasar Betawi bang. Apa? Pukulan. Jangan bilang aku anak Betawi, kalau nggak ngerti main pukulan bang. Ya. Ajar bang. Wah, itu aja. Harus Bang Pitung nih. Bang Pitung kali, Bang Pitung. Makan tuh. Iya, belum makan ya? Udah keburu nih. Udah kebas. Tunggu dulu, hadapin aja dulu nih. Jangan mentang-mentang mau buru-buru, hadapin aja nih. Beli buku di Jatinegara. Pulangnya jual koran. Nih, lu kenalin nih Bang Pitung, anak Betawi nih. Lu tahu pukulan aja nih, mentang semua jadinya. Boleh siap kan? Siap. Ayo maju. Itu jangan ngomong doangan bang, tes kita. Kami besar nyalinya. Bukan ya lu. Lu berani? Maju bang. Maju. Pegangin, pegangan. Orang mencicik-cicikan lu. Buatnya kamu katanya. Gimana bang? Masih ada juara Jawa lu bang? Masih ada? Mana bukarin bang? Maju. Nah ini nih. Ada apa lu mana? Nih jawara ini bang nih. Bang, nemen ninjanya kemarin sulit nih. Pakai ini. Pakai. Ulang nih bang. Ulang. Bang, nemen ninjanya masa sulit nih. Ulang aja betul goreng. Nih kenalin gue anak nih. Bawain dari Tanjung Duren. Males. Pergi ke pasar beli buah budi. Terus jangan lupa ya beli Bekasi. Kenapa? Kenalin nih aneh, Dani, jagoan dari Bekasi. Kenapa bang? Ini yang harus gue lawan bang. Apa lu? Hah? Bang, gulali gula Jawa. Beli paten di toko Mangabu. Gue gini pengen ketawa, itu bang, kenapa pada kembung? Bang, hari kami kalau kancil. Ketimun makanannya. Iya. Ini badan aneh walaupun kecil, jadi cakep mainannya. Deh lu lawan, lu buktiin deh. Tarik balonnya. Taruh. Berkelahi, lu malah nari. Malah duluan, Berantem, main pukulan. Ya deh, lu ulang lagi. Muter-muter aja. Iya. Lama di pagar tari sih lu. Ada. Lagi. Tong, habisan. Habisin. Oh, salah ya. Yeah. Ikutin aja orang emang. Salah. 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 Kagak diakui, kagak diakui. Gimana udah kali bang? Belum. Oh, belum. Masih berani lu? Ada nih lawan nih. Oke. Habisin aja. Lokok. Wah. Berani lu? Honor lu gue naikin 2 kali lipat. Lu lawan nih. Tapi lu hati-hati, BPJS gak nanggung korban barang itu. Lu hati-hati ya. Lu lawan deh. Hati-hati nanti. Kasih gua kematikan. Sabar. Dia yang lawan, Dia masih berani? Masih ada lagi? Balikin ke golok. Balikin deh. Kita hadir. Udah deh ah, kebobolan. Mainin uang. Ada burungnya nggak? Ada. Masih berani? Masih berani? Ayo lawan deh. Gimana bang? Hah? Kayaknya nih jawarnya udah pada keok semua nih. Udah boleh belum ayat sama rombongan masuknya bang? Woi, tunggu dulu. Apa lagi? Ada lagi. Dengerin nih. Iya. Kalau makan buah cerme, iya. Jangan diasinin. Iya. Makan nasi di kandang kuda. Iya. Syarat pertama udah dipenuhin, masih ada syarat kedua. Masih ada syarat kedua. Apalagi deh syaratnya sebentar lu sebutin. Kasihan juragannya udah dilararin tuh kakinya tuh. Motek, lu mau motek ini. Pak, tukang pemain datangnya malam, terus pulangnya lewat pasar ngaji. Iya. Gua tahu lu cuma bisa berantem. Gua pengen lu bisa ngaji. Oh, nantangin kita bisa ngaji nggak lu? Gak bisa bang. Pengantin bisa ngaji nggak? Ya bisa bang. Mana dengerin? Bisa. Bang, gua ketat jadinya Uli. Ulinya kulit apa ini? Nah, bertahun-tahun anak kampung aja bisa ngaji. Lagu yang abang minta, ayo bawain bang. Mana dengerin? Coba dengerin dulu deh, ngajinya deh.